Prezidente CNE Alcino Baris prontu hein Prezidente AMP Kay Rala Xanana Gusmão aprezenta keixa ba tribunál tanba deskonfia mosu irregularidade no tinta la iha kualidade. Alcino Baris mós husu Kay Rala Xanana Gusmão fó justifikasaun kona-ba informasaun ne'ebé dehan CNE STAE servisu la loos. Prezidente CNE Alcino Baris fó sai deklarasaun ne'e hodi responde akuzasaun husi Prezidente AMP Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé dehan sei keixa Diretór Jerál STAE no Prezidente CNE ba tribunál tanba mosu irregularidade no tinta la iha kualidade. Alcino Baris dehan informasaun ne'e la loos no la iha irregularidade tanba boletin votus ne'ebé iha Quelicai no Baguia husi STAE kansela antes no la uza. Enkuantu kona-ba tinta ne'e la'ós CNE mak sosa, maibé UNDP mak sosa. Durante votasaun ne'e mosu isu barbarak, isu barbarak, isu sira balu mosu rasik husi maun Xanana. Lori dehan katak CNE, Diretór Jerál STAE ho Prezidente CNE servisu la loos. Hodi haree ba tinta ne'ebé dehan katak la iha kualidade, no haree ba boletin votus balu, hanesan iha postu administrativu Baucau, iha munisípiu Baucau, ho postu administrativu hanesan Quelicai, Baguia, te ema balu tuka boletin votus mak lori tama. Informasaun ne'e konsege influensia públiku maka'as. To'o oras ne'e públiku sei kontinua levanta problema ne'e, maske tinta ne'e rasik la'ós CNE mak sosa. Tinta ida-ne'e liu uluk 2017, sob governu anteriór, señór, momentu ne'ebá Ministru Dionísio, husu ba UNDP sosa, i UNDP momentu ne'e sosa, mak ita lori uza iha eleisaun 2017. Tinta ne'e kualidade di'ak tebes. I oras ne'e halo fali repetisaun ba iha UNDP mak sosa nafatin tinta ne'e, lori oras ne'e ita uza. I oras ne'e sé mak bá vota, tinta ne'e sei hela liman, i seidauk lakon ema nia liman. I tinta ida-ne'e iha kualidade ne'ebé di'ak, lori prosesu ne'e naruk. Fulan kuaze rua ka besik tolu ne'e mak foin sosa tinta ne'e, i tinta ne'e sosa iha husi UNDP sira, ajénsia internasionál ne'ebé kredivel. Ajénsia ne'ebé kredivel, ajénsia ne'ebé la iha interese iha rai Timor ne'e, sira mak sosa tinta ne'e. Segundu, kona-ba boletin votus ne'ebé tuur kedas ne'e mós la loos, tanba iha ata, boletin votu ne'ebé ita refere iha fatin rua Quelicai ho Baguia ne'e, sira tau kanselamentu la uza, i sira halo ata, fiskais partidus polítikus sira asina hotu. Agora, informasaun ida dehan katak tuur kedas lori tama ba ne'e, sé mak tuur kedas? I iha ne'ebé? Entaun ne'e tenke hatudu para ke ema públiku mós bele sente klaru, para ami labele to'o oras ne'e kontinua hela de'it, ho hela de'it, ema nia hanoin ba ami katak tinta ne'e tinta falsu, no ema balu tuur kedas boletin de votus mak lori tama. Antes ne'e, Prezidente Partidu Aliansa Mudansa ba Progresu, Kay Rala Xanana Gusmão, ameasa sei lori Prezidente CNE ho Diretór Jerál STAE ba tribunál, tanba deskonfia mosu irregularidade durante eleisaun, inklui kestiona mós kona-ba kualidade tinta. Felicita Borges, Ferdi Soares, GMN.